kuidas sul on tavaliselt sellega, et kui sa ikkagi selle esimese kala saad, kas see emotsioon on kuidagi teissugune ka kui iga järgnev kala või iga kala on eraldi hasart ja kuidas sellega on sinu põline kalameet? Esimese kalaga on ikka see, et see annab sulle selle no, lootuse. See on nagu jalgas, et kui ühe ära paned, vaata, siis oled juba või sees. Jah, enesekindlame järgi, et oh, täna nüüd tuleb, no, täna tuleb hea päev. No. Mm-hmm. Aga ei, eks kindlasti on ju, et mõnikord läheb ikka pikalt aega, kui see esimene tuleb. No. Mm-hmm. Kannatus peab olema ja lasma siin rahulikult korgil liguneda. Jah, kannatlik sa oled, seda ma tean. See on kõimest põhjus, miks sa oled suutnud oma head kraami sahtles nii kaua hoida. Eks seal on palju põhjuseid. No, ma arvan... Aga üks nendest kannatlikus. Nii tiipi meil läheb. Ja mida teeb Tom? Tom on ülikannatlik. Tamil on juba pisut pinges, kuid mitte täielikult. Kalev Kruus tegi ka mingi kalavärki vahepeal või? Kalev Kruusil küll see kala saada ja kalame jutud. Aga tema oma ongi see? No, ma ei oska öelda. Jah, ma mõtlesin, tema laps mingil määral see on ilmselt. Aga see Korsets tegi ka mingit asja, mingi kala asja? Ta tegi seal kalamehe jutudes ka. See oli selline formaat, kus siis Kruus käis kala püüdmas ja Korsets tegi süüa. Aa, väga lahe. Aga Korsetsil on enda see ka kalasaade. Minu arust nüüd mingi see aasta või eelmine aasta oli mingi kalale vist oli nimi. Aga mis, Neid ikka on. Mis asi on see Salmoga kalale, mis sul on ühes laulus ka mingi referents? Salmo on kalapood. See Salmoga kalale, mis on mingi slogan või? Ja slogan on täpselt. Okay. Salmoga kalale. Kus ma sellest asja ütlesin, ma ei mäletagi. See oli vist äkki Tito võrs mingis teie ühises laulus või? Salmoga kalale. Tito ütles seda. Ma ei tea, või ütles seda. Ma ei tea, jah. Aga võis olla küll, jah. Võis olla. No tema ütleb tavast siuksid väga... Ma ei taha öelda random asju, aga nagu siuksid asju, mille peale, mille peale ei tule. Et, nii kergelt. Aga noh, eks seda sellepärast ka karjääri ära lõpetas. Odan, et see, mis ma teen, siin tasub korda ära. Pigem ikan rohkemat näha, kui et naudin lühikes ära. Ma töötan päriselt, kuni mind saada peredam tuli mu kõik. Tere tulemast vaatama järjekordset Jane's Tape'i. Täna on meil saates väike Tom. Tere inimesed, tere! Ja me oleme kogunenud. Kogunemine on muidugi hea öelda ka selle kohta, kui kolmekesti tuleme. Me oleme tulnud siis Kabala kanti. Ühe ilusa jõe äärde. Põhjuseks siis see, et Tomil meeldib kalal käia. See on lisaks muusikale tema üheks kireks. Et väga lahe, et kutsusid. Tegelikult täna on ju vastupidi, kui me tavast kutsume endale inimese külla, siis täna kutsusid sina mind endaga kalale. Ma kutsusin teid külla, jah. Et ja ma mõtlesime, et võiks ju kuidagi teistmoodi natuke teha seda. Intervju asja, et miks mitte, ilm on suht okei, veits tuuline on, aga saame hakkama. Jaa, ma arvan ka. Aga ma arvan, et me jõuame rääkida siin nii muusikast, kalapüüdmisest, kui ka niisama elust olust, et kohe liiga sellesse kalateemasse veel ei süübiks. Mm-hmm. Hakkame kuskilt otsast minema. No hakkame. Et samal ajal, kui sul on õng veesene, kes kuulab, No õng on käes tegelikult, eks see kork on vees, oleme täpsed. Oleme täpsed. Et see, kes kuulab näiteks Spotifyst ja SoundCloudis, kus iganes sa praegu kuulad, aga pilti ei näe, siis tea, et Tomil on õng käes, uss on juba jões leos ja samal ajal, kui me räägime, siis tegelikult me ka endale süüa püüame siin. Jah, mingid väiksed viidikad praegu nokivad. Kahjuks ei ole meil korsetsid, kes meil selle roaga valmis teeks, aga mina tea, äkki õhtul kuskil grillime seda kellega aia maalt. Või siis korsets satub siia kogemata kuidagi. Aga see oleks ka lahe, jah. Sõidab paadiga mööda. Kule, aga väga, väga chill on siin. Kui tihti sa üldse käid niimoodi looduses? Ja kas sa peavaselt käid üksinda või sa käid kambaga nagu praegu?
palju ma käin ikka nii palju kui võimalik nagu, et kui mul mingi vaba hetk on enda aja jaoks, siis tavaliselt ma tulen kalale ja päris tihti ikka üksi juba, et mingi chat meil sõpradega on, kus ma annan teada, kui ma tahan minna või keegi tahab minna ja kui keegi mingi päev ei saa, siis lähen ikka üksi ja chillin, üli mõnus, mulle meeldib, mul on see kuidagi lapsest saati juba külge jäänud, et kalapüük on lahe, püüdsime siis sõbraga sealt saviaukudest kokresinu Raplast, et sai korralikult ämbri teiega neid välja võetud selle, pärast lased tagasi. Jah, eks ta ole sõike vahel for fun ka pigem, et alati lähe ja söögiks. Ei, muidugi, ma ei tea, kokre vist väga ei sööda ka, kõvemad kokad teevad sellest midagi head ilmselt. Aga. Seda muda maitsid ikka annab välja piigistada. Seal on jah, mingid omad nipid, kuidas seda ära saada küljest, aga jah. Ja. Väga lahe, et sul on lisaks siis muusikale ka selline passion. Et, kas on kuidagi omavahel seotud ka või millal sa valid, ütleme, kui sul on vaba aeg, et millal sa teed muusikat ja millal sa oled kalale? Et tegelikult on ju mõlemad on ju suht, ma kujutan ette, sul kaalukausel väga võrdsed, et mõlemad on ju toredad asjad, mida teha. Jaa, eks nad mõlemad on omamoodi siuksed, ütleme siis... mingil määral nagu mingi meditatsioon vaata, et sa oled oma ette muusikaga nagu jah, ta on nagu rohkem tegevus nagu või noh, seal sa nagu pead seda ajutööd tegema, eks, kui sa muusikat lood, aga see on see, kus sa just lased lülitad kõik välja vaata, vahidki ainult seda kordki ja teed seda asja, et ma arvan, et need peavad oma vahel balansis olema, et teed seda loomingu asja ja siis on sõike tegevus ka, no, eks muid asju on ka. See on hea mõte. Ma polegi kuidagi niimoodi mõelnud, et, et kui sa muusikat teed, et tegelikult sa ju hästi palju kasutad oma mõtlemist ja niimoodi, et vahepeal võiks lihtsalt lasta endal olla. Ja. Aga kui sa seda teed, kas samal ajal tekivad mingid ideed uuteks lauludeks või saad sa siit, nagu sa ütlesid, et see meditatsioon, saad sa siit mingit inspiratsiooni samal ajal, kui see kalal käid? Ma ütleks, et see inspiratsioon või see tuleb nagu hiljem järgi võib-olla, et konkreetselt siin olles ma olen nagu hetkes, ma ei ole vist kunagi niimoodi kalal olles mingit mussi kirjutanud või midagi, eks mingit mõtted on olnud või pigem jah, ei, kui tuled midagi tegema, siis teed mingit konkreetselt asja, et ei hakka siin kahta asja korraga tegema. Õige. Kui tahad ikka kala saada, siis pead ikka kogu aeg jälgima asju või aktiivne olema, loodinud lanti ja Et siis ongi see, no, eriti kui midagi ju siin võtab ka veel, siis tuleb siuke adrenaliini pauk sisse. Et siis lähevad kõik sõnad. Jaa. Väga lahe. Kuule, aga põgusalt juba muusikasse jõudsime, et ma tea, lähme siis algusest kuskilt. Küsiks kohe sellise hea starteri, et kuidas sa muusikani jõudsid, et mis oli see, mis siin muusikas tõmbas või on sul oma mingi tugev miks sa seda hakkasid tegema? Ta oli tegelikult siuke suhteliselt juhuslik, nagu, et mul ei olnud otseselt nagu mingit eeskuju, et ma tahaks olla nagu keegi või niimoodi, aga mulle nagu üli mingi periood elus hakkas hip-hop täiega meeldima no, ja see ei olnud nii, et lapses saadik vaateks, see oli kuskil seal pubeka jaas ja niimoodi, et suht hilja on. Siis teine põhjus võib-olla oli see, et Raplas juba midagi tehti, et Marko, sina ja Äl juba tegite mingit hip-hopi asja, see oli lahe, ma tundsin ka teid mingil määral ja niimoodi kuidagi loogilist rada pidi läks või kuidagi, pidi nii minema siis, et... Väga äge, igatahes mina olin väga üllatunud, kui sa ükskord, ma olen varem ka rääkinud seda seal. Ma olin kaitseväe ja sa saatsid mulle vist Messengeri mingi väga, noh, ikka Messengeri kvaliteediga demod. Oli, jah. Ja need olid veel miksimata ja ma olin üllatunud, sest esiteks, noh, tegelikult me oleme sinuga lapsepõlve tuttavad. Võibolla ei olnud nagu sellised homid varem ja me käin nagu igapäevast läbi, aga me ikkagi tead, see me olime väiksine koos mänginud jalkad, kossu, mida igan, see ukakat ja mida veel. aga see... Et ma sain teada, et mulle nagu selles mõttes nii lähedane või nii lähedalt tuttav inimene tegeleb rap muusikaga, milles mina ise olen olnud juba, noh, ma ei tea, pool oma elu. Ja järsku tuleb nagu selline inimene mängu. Mul oli see kujut ette seda excitementi, mis mul sees oli mul nagu, oh my god, kui äge. See on crazy ja sa ütled, vaata, et sa olid selleks ajaks pool oma elust teinud. Mina olin mingid mõned kuud teinud, vaata.
tegelenud nagu. Ja. Aga, ja. Ja. Et kui sa küsid, et kuidas, siis tegelikult see läkski ükskord niimoodi, et me elasime koos Sandri, ehk siis Titoga ja üks sõber veel, Kristjan Kiks, aka Põkk. Ei koto. On. Ja. Kalevi poeg. et see oli peale gümnaat siis. Läksime kõik ülikooli linna, võtsime kolme peale korteri Põhja-Tallinnasse Madala tänavale. No elasime seal ja siis mingi hetk ma ütlesin Sandrile, et kuule davai, teeme siukse diili, et ma mõtlen räpi sõnad, sa tee beat. Sander ütles, et minu arust oli suht kiire tuli. Davai, teeme. Ja siis ma läksin kohe kirjutama, eks tugitooli mingi ja Sander siis hakkas mingi programme äkki otsima või midagi uurima, et kust midagi saaks. Ja no mul sai see esimene tekst suht ruttu valmis, aga mingi hetk siis, mingi, ma ei tea, nädalad hiljem ja midagi Sander ütles, türa see biidi tegemine on nii raske. nii et tuli neti biit ja tekst peale ja sellest kuidagi hakkas ka Sander tegema peale seda. Ehk siis sina olid hoopis see vedur seal ees. No, selle. Mina sattusin kuidagi pakkuma sellise ja, asja välja, et üks, proovime teha midagi. Ja te olite siis Sandriga nagu varasemalt ka head sõbrad tuttavad või kuidagi just sellel ülikooli ajal hakkasite rohkem klikkima või kuidas sellega? Sandriga me käisime ühes klassis esimesest 9. klassini, et ütleme nii, et väga pikka ajalugu on olnud ja siia maani ju suhtleme nii, et kui sa mõtled, et tunned kedagi esimesest klassist, ehk siis mingi 7-aastaselt, täna oled 28 üle 20 aastal, põhimõtteliselt tunned inimest, see on päris kõva asja, kui sa suhtled kellegiga, kes on sulle jäänud niimoodi, et ennastad, aga jah. Okei. Ja ma tean, et tegelikult Sandriga teil ju see koostöö ei jäänud ainult sellele tasemele, et te tegite koos esimesed demod, vaid see läks ka edasi, tegite rohkem küll üksinda ja ka samas ka nagu kahekesi muusikat, et räägi võibolla natuke sellest projektist, kui te lõite sellise crew nagu X-Mat. See on nii pull, sa alati tood seda X-Mati värki, aga meie jaoks oli nagu mingi on... kuu aega kestis mingi nimi, üks kasutaja kuskile SoundCloudi, üks lugu välja, siia maani SoundCloudis üks lugu roheline esileedi. Okei, okay, aga... võibolla see X-Mati nimi ei ole isegi nii oluline, aga lihtsalt see teie ühine kollab, VT korda Tito, aru. Nagu see asi tegelikult ju kestis rohkem kui üks kuu. Jaa, just, võt, niimoodi kui me hakkasime, tegime live rohkem ja niimoodi VTX Titona ja kui me tootsime natuke rohkem juba muusikat ja nii. Et, ütleme nii, et me ei ole kunagi nagu mingi duo olnud, eks, aga me oleme koos asju teinud ja alustanud nagu. Mm-hmm. Eks, suht loogiline ja kuni me siis teie nii jõudsime lõpuks põhimõtteliselt. Et jah, siuke... Okei, mul meeldub, kui põgusalt sa sellesse teemasse süvenenud, sa väga, väga pinnapealne. Teil oli tegelikult üliägedad ajad. Ma olen isegi olnud teie kaasas teie mitmetel esinemistel. Teil olid ajad, kus te tegite koos ühist albumit. Teil oli järjest rohkem esinemisi, soojendasite tuntud artiste. Jagasite koos lava, ma ei tea, Maia Vahtramäega ja kellegi iganes, et tegelikult teil juba hakkas just kui kuskilt nagu vedama, nagu asi minema ja siis äkitselt jäi kuskilt maalt see katki. Ma ei taha nagu väga mingi nagu kuidagi morbiidseks minna, aga kas sa tahad avada nagu mis seal juhtus, et miks te just sellisel hetkel nagu kuidagi koost ära lõpetasite või eri suundadesse läksite või mäletad seda, mis sel ajal toimus? Ei, muidugi, kõike mäletan. Jaa, muidugi võib rääkida ausalt ja räägime selle pärast teemegi sõksid saateid asju. Et... Mm-hmm. Esiteks, muidugi olid ülikõvad ajad, noh, ma räägin, nagu saaks üli ammu olnud, eks, aga ütleme, no, tänaseks juba 5 aastat tagasi, 6 aastat tagasi, ütleme, see aktiivne periood, siis see oli, kõik oli väga lahe, käisime esinemas igale poole, meil see kogemus, mis sa sealt said, see on siia maani on lahe tagasi mõelda ja selle peale, et me kumbki polnud mingid esinejad enne selles suhtes olnud, mingi lava peal midagi, eks, teinud, et... Et väga lahedad laivid olid, kui sa räägid, et keda me saime soojendada, siis kindlasti meie parim laiv oli, kui me saime Raplas mäetoos, siis soojendada 5 miinust. Esiteks seal oli see kontingent juba olemas, kes kuulab hip-hopi, eks ju, sealt, kes tulevad 5 miinust kuulama. Ja meil läks nagu hästi ka, ma ei tea, tundus nii, ma ei näinud, et kõik oleks sõbrad lava ees olnud, et oli ka nagu võõrad inimesi ja kuidagi tõmbasime käima selle, ma ei tea,
midagi sellest tuues nagu töötas, no. Et sellise parim live võib-olla. Aga no kui sa, kui me räägime, et miks see lõpetamine, ma ütleks lõpetamine võib-olla, lõpetamine oli Sandri poolt, teda nagu selles suhtes nii väga ei põimud siis, aga ma arvan, et meil oli üks halb live ka siis ja see oligi see viimane live, mis me koos tegime, ütleme okay. nii, et eks me saime seal oma vitsad kätte, kuidas, et ei ole enne live ikka mõtet liiga palju, igast jooke tarbida ja asju, et... Noored uljab poisid ja eksid natuke ülemeelikuks. Jah, et me tegime, me kutsud, me no, saime live, oli Raplas, oli mingi autoüritus, ma mõnetan. No. Ja siis sellel, ja, seal oli ikka see pulli, seal põhimõtteliselt vennad tulid juba lava ette, et lõpetage ära, et aitab ja vaata. Et korralik paksu nahka kasvatab see. Ja see oli ka kus juures Mäedis, nii et elu parim live Mäedis, elu halvim live Mäedis. See on Mäedi kohta ikka. No ma arvan, et jah, hea ju, kui sa mõnes mõttes noorena saad oma viitsad kätte ja õpid peab sellestest asjadest. Et, ma kujutan ette, et see kindlasti pani teid nagu mõtlema mingitele asjadele. Et, absoluutselt, muidugi. Et kuidas teha professionaalsemalt ja nii. Jah, täpselt. Aga selles suhtes, nagu mina ei tea, täna sa mõtled, et kõik kuidagi ongi pidanud nii minema, nagu on läinud. Sander on tänaseks leidnud endale ilmselt oma kas siis uue kire või see, mis tal päriselt meeldib, ehk siis disaini, eks ju, teeb ja teeb koolis ja... Et ju üli lahe ja mina olen nii palju, kui eraelu kõrvalt jõuab ikkagi muusika juurde jäänud ja vaikselt nokitseb selle kallal. No veidi puudutan veel seda Tito kollabi teemat, et kohe ju tegelikult Tito ära ei lõpetanud, et läksite selles mõttes ikkagi oma teed, et mõlemad hakkasite soolot tegema, et kas see soolo mõte tegelikult oli sul varem ka oma peas olnud või see tuli just pärast seda, kui nii-öelda, ma ei tea, kuidagi nagu teed hargnesid? Ei, meil ei hargnenud tegelikult teed, me lihtsalt ei teinud laibe koos. Okay, me olime okay. sõbrad edasi, meil pole mitte kunagi mingit piispe ei olnud selles suhtes, et tema lihtsalt ei soovinud mussi teha. Minu, ja pluss, me olime mõlemad tegelikult kogu aeg sooloartistid, me lihtsalt tegime koos asju, eks ju. Okay, et okay. nagu selles suhtes see oli teada, et mul oli kindlasti tolla ajal juba mingid albumi mõtted, mida ma tahaks teha ja siis nagu siia maani vaata. Et selles suhtes, jah, et mis sa veel küsisid? Väga cool. Ai, oligi, tahtsingi teada seda, et kas see, et kas see soolo värk oligi selline nagu pärast tekis selline soov teha üksinda. Sa ju lasid välja oma esimese mixtape'i või kogumiku elu, jah. Et, elalo, usu. Kas see idee, ideoloogia oli su peas juba varem või see tekis siis seda, kui ütleme see VT korda Tito nii-öelda maha rahunes? See oli mu point. Jah, ma saan aru, ma mõtlen ega, ma ei usu, ma arvan, et mul ei ole väga olnud sellest asja, millel oleks väga pikk mingi visioon olnud siima nii projektidest, nagu mis ma olen teinud. Mul on mingi perioodiga tulnud see looming välja, enamus albumi või EP tekst on mingi kindla ajases kirjutatud ja suht vähe tuleb hiljem järgi näiteks või midagi või siis sa veidi midagi muudad. Et ma ei usu, et ma niimoodi otseselt ette mõtlesin, et mis soolona teha, aga ma teadsin, et ma tahan kindlasti oma albumi kunagi teha. Ja noh, mitu albumit isegi erinevad, sellised ideid on olnud, et... Okei. Aga ma ei tea, no, mind ikkagi painab see. ma lähen tagasi selle teo, et see Tito, mind painab üks asi mees, ma olen sulle rääkinud seda. Et see VT korda Tito, see ühine mixtape või album, ma olen neid lugusid kuulnud. Need olid haiged live bängerid ja need olid võimsad lood. Et teil olid ju tegelikult lood olemas, et miks see lõpuks siis sahtles see või miks ta kunagi välja ei tulnud? Ma isegi mäleta, palju meil nüüd lugu siis õpselt valmis oli. Sandrit oleks hea küsida, võibolla ta teab, aga no meil oli mingi periood, kus me kirjutasime koos, kui me käisime Portugali tripil, kus siis üks tee lugu ja video, mis on siis selle kohta. Eks seal meil oli, meil oli piidid olemas, ma ei mäleta, midagi võibolla salvestasime ka, aga ma ei oska otseselt öelda, võibolla see oligi see, et kuidagi mingi huvi puudumine hakkas tekkima või muu elu tuli vahele või kuidagi mingi sõike periood, et
Okei, okei. Aru saada. Ei, ma ei oska öelda, aga mulle ka laivid meeldisid nagu see VT1 Tito, et energiat oli küll seal ja no Sandril oli ikka väga kõvasi lugusi ka, mida nagu laivist tal on nii oma siuke metoodikam, et Okei, jätame selle teema siis, mis me ikka seda vana haava lahtikisume. Ei ole, mul ei ole mingit haava, ma ei tea, mis draamat Marko siin teeb, ma rahulikult. Ei, need on lihtsalt mingid, ma arvan, mingid küsimus mu enda sees, enda peas, kui ma teid kõrvalt jälgisin ja nagu mul endal oli teie toetajana, kuulena, nagu kahju, et see projekt jäi poolikuks ja sealt nagu midagi välja tund, sest ausalt öeldes need osad laulud on mul siia maani meeles ja ma tahaks... Mis lugu näiteks? Mis on meeles on? Kui sa nüüd küsid, siis on juhad, jääski öelda. Muidugi küsin. Üks pidu veel, see on mingi räige klaapängir ja üks lugu veel. See oli tõesti. Et seal oli mingit head materjali. Aga mis oli ikka? Lähme edasi. Lähme edasi sellega, et ma ei tea, kas mulle tundub, on see mu enda tunnetus või oskad sa paremini kommenteerida seda, et sa ise ka tegelikult vahepeal kadusid natuke tagaplaanile ja tulid nüüd jälle uuesti tagasi oma lõigus. No selles suhtes jah, et oli ütleme selline periood, kus ma tootsin nagu loominguliselt tootsin uusi lugusi, kirjutasin väga palju. Tuli ju, oli ka sellised eraelumalisi muutusi, tuli isaks saamine. Fookus oli ju, ja on siia maani kõik seal. Ja noh, mitte kõik, aga suur osa. Ja oligi mulle väga meeldis selline periood. Mul olid, ma ütleks, selle perioodi sees nüüd, mis selle albumi tegemisele läinud on, et on ühed nagu loominguliselt, mis isiklikult ühed kõrgemad hetked enda jaoks, kui ma olen suutnud midagi valmis teha, mis mulle väga meeldib. No. Et ta oli siuke väga kasvatav periood kindlasti ja uute rollidega harjumine elus ja kõik see, et ja siis kuidagi tuli see looming välja. Ja. Et see ikkagi taustal kui üks epitses midagi, et seda mõtet olnud kordagi, et hakkab vaikselt otsi kokku tõmmama? Ei saa. Ei niimoodi ikka ei saa mõelda, jah. Sest et kurat, ma olen lugudes öelnud ka ja siis kuidas ma ütlen midagi ja ise ei usu siis seda, et niimoodi ikka ei. Ma arvan, et asjad käivadki kuidagi periooditi ja kogu aeg ei saagi olla nagu orav rattas ja mingit ühte asja, et täiega suruda siis ei tule. Et, aga sama siis ei saa seda ainult ootama ka jääda, et midagi peab ise ka tegema selle jaoks, et see loomik saaks tulla. Okei. Aga oled sa ise nagu tunnud mingit sellist writer's blocki ka, kuidas eesti keeles on kirjutamise tõke või? Absoluutselt. Mul on praegu, suht praegu on ka. Ma suudan enda peas mõelda igast mingid lahedad flowsi ja mingid rütme ja mingid naljakid. Aga kui proovid nüüd kirja panna, ma kaks rida ära ja läheb. Ops, nüüd on käes, nüüd on käes. Ei ole või? Türa, see oli ilus, vabandus. Siia tuleb tuut. Natuke väikse latencyga. Fuck, see tõmbas nii ilusti. See oli päris ilus, jah. Nüüd ma läksin asarti, sorry. Aga no, see käib asja juurde, see ju asja mõte jäligi. Jah, läks kõik jutt meelest ära, millest me just rääksime. Me rääksime kirjutusblokist või kirjutustõkkest, et aga tegelikult ma tean, et sul on mingid triggerid, mis siin käivitavad ja üheks sa oled maininud, oli see sama 15 euri, mis pani siin nagu uuesti kirjutama. Aga sul on veel võibolla anda, ma ei tea, noortele artistidele mingid nippe, mis sa oled täheldanud, et kuidas avada jälle uuesti loovus või kuidas sellest blokist üle saada? No ma ütleks, et ilmselt kõige suurem, nagu sa selle, noh 15 euri võibolla kui kõik tähes, on üks lugu, mis meil Markoga peatselt tuleb. Selle story oligi see, et Marko saatis mulle piidi enda salmiga ja see käivitas ma automaatselt. Ma kirjutasin siis selle salmi tööl alles kuskil tõstukis, mingi 10-15 minutiga. Ma polnud enne seda, ma arvan, kuid põhimõtteliselt saanud mingit, ma ei tea, 8 ridagi kokku vihikus. No. Et see tuli väga kiirelt, ja, aga et noortele, ma arvan, et see, mis võib käivitada, ongi teised inimesed, kes on enam vähem samal lainel ja kellel on mingid samasugused eesmärgid. Ja, vaata, praegu niimoodi võtab, et siit peab õige koha ära ootama. Kas võib öelda, ma nüüd nurun kiitust, et kas võib öelda, et mu salm inspireeris siin? Absoluutselt, absoluutselt. Ja kindlasti ka beat, kuigi lõppversioonis tuleb teine beat. Mis aga, oli omakorda inspireerimul. Korralik kompott on selle loo story.
roller coaster, jah. Ja tegelikult ju nii palju on sõnadeid väga veel peidus ka, ja. Et see on päris, päris äge väike siuke, kuidas sa öelda, sneak peek nagu laulu sisse. Okei, okei, aga mis nüüd ennast veel üldse inspireerib muusikas või, või laulude kirjutamisel? Ma saan aru, et üks on, nagu sa ütlesid, et teised inimesed, siis looduses käimine, kalapüüdmine. Et on veel mingid tegureid, mis, mis sind inspireerivad? No kuna mul enamus lood on sellised sisse, enda sisse vaatavad ja kuidagi inimeste sisse vaatavad ja võibolla kuidagi ühiskondlikud, siis võibolla inspireeribki see kõik, mis sul nagu kõrval toimub, no see, millises maailmas sa elad, no see, mida sa vaatad, loed, mida sa kuskil kuuled, kellega sa koos oled. No ma ütlen, et laps kindlasti väga palju selles suhtes inspireerib, et sa saad sealt väga palju positiivsust. Mis, mida sa saad siis edasi kanda näiteks loomingusse. No. Et, teagi niimoodi otseselt, mis siin veel inspireerib. No. Nii palju kui neid häid asju on, siis see kõik elu ja, inspireerib mingid asjad. Väga lahe. Mulle, mulle hullult meeldib sinu selline siirus ja soojus inimesena, et tegelikult seda sama asja paistab ka su tulevaselt albumilt. Kas võib nimetada seda sinu debüütalbumiks? Jaa, kindlasti jaa. Ta on ikka sellelt mahult ja sellelt perioodilt, millal ta vajab, kui pikalt küpses. Et võib, muidugi, muidugi. Ja sinu esimene ju tegelikult selline professionaalne stuudioalbum. Jaa, sellest on siis ka jah, et salvestus väga kvaliteetses kohas. Mix Master tublidelt Eesti poistelt. Ja. Oma ala profidelt. Väga, väga äge. Tahad sa shoutouti ka visata, kes, kes sul selle taga on? No, alustame siis sellest, et beatid, mis seal on, 9 lugu, kõik on Eesti kuttide tehtud. Ongi täielikult? Ja kõik kolme tüübi omad siis. Meil on seal Otto Suits, ütleme siuke Eesti ikkagi vanakooli üks lipulaev, ütleme Manipulated Minds ja see, mida nad kõik teevad. See mulle väga istub nagu. Siis on biite teinud sinna Rae. Rae Instrumentals siis, kui keegi tahab Beatstarsist ja kuskilt vaadata. Et... Raybeats.com Jep. Tema ja siis on Oliver Raja see biitid kaks ongi, tükki. Ja. Lausa. Mis lugudel need oli? Mäletad? Oliver Raja see biitid näiteks on Sõltlasel ja on... Teist ei olegi. Üks on. Okay, üks, okay. Üks ei praegu kõrvale. Okay, üks okay, aga ta on selline boom bap ja selline ka. No sõltlane on ikka täitsa, kui ma nüüd mõtlen, siis täitsa tema siiruse. Ja ma usun, et kui keegi nagu teab, millised Oliveri beatid on, siis albumid tervikuna vaadates ta tunneks selle ühe beati ära, mis on Oliveri oma nagu. See on korralik selline boom bapikas. Et... Igen magusa muni saab teoks nagu ta pidi Usun siiralt iga ühe fucking sees on see Mis inge paneb elama ja sütitab su südame Võtaks hetke prooviks kuulda enda sisse kaeva kuulda kui su sees see tunne Okei, okay, aga... See kõlas täpselt nagu mingi Tree Raadio reklaam Ma olen see X-Tree Sa oled ju arjunud seda Sa oled X-Mat, ma olen X-Tree Jah, ma olen harjunud ja harjutanud Okei, okay, aga kui me tuleme albumi juurde tagasi, me rääkisime produusertest, kes seal kaas tegid. Tahad sa avada, kes siis olid mixi ja masteridega? Muidugi, muidugi. Kõik ma nii ära, kes õigest meelde tuleb mixiga, siis tegeles meil hea sõber Kalev, VK. Masteri tegi Henrik Veer Lakeside Studiost. Joo. On teevad ju Lakeside, on olemas ikka üle. Kuna küll, ma ei tea, eks Hendrik saab siin vaadata. Kirjuta kommentaarid. Ma tean, midagi ta ikka teeb. Peaks olema, Insta leht on olemas igada, et siis on õige. Aga jah. Aga okei, no seda ma tean, kuidas sa tutvusid nende tüüpidega. Aga kuidas saad üks artist näiteks, kes vaatab praegu sellist suurte nimedega? Teha kolläbi, kus ta saab ühendust ja kuidas sina said kontakti Raiase ja Otto Suitsu ja keda sa seal kõiki nimetsed. Kõik on ju tegelikult Eesti, ma arvan, parimad hip-hop produuserid. Ega seal mingit
kuradi maailma imet ei ole, selles suhtes lihtsalt kirjutasin. Tuleb lihtsalt julge olla kirjutada. Lihtsalt kirjutasin, jah. Et kas sul on äkki piite pakkuda, mingit pakki saata näiteks, eks ju, mis iganes. Ja on ju see, sellised lehed olemas nagu näiteks Beatstars, kus on Eesti kuttide kraam ka üleval. Mm-hmm. Mine ja kuule lihtsalt. Ja kui midagi leiad, siis kirjutad või ostad seal otse, kui sa tõesti ei julge kirjutada. Aga kindlasti ei ole mingit põhjust mitte kirjutada nagu selles suhtes. Otsene kontakt on alati kõige parem ja niimoodi saab igasuguseid diile ka teha. Teate, et... No tihti on vaata lihtsalt, sa ise ka mäletan noore artistin oli see, et sa paned ise endale mingid raamid ja mingid standardid. Mm-hmm. Et, nagu, mõtled, et okei, nad on kuulsad produüsserid ja et nad on just kui nagu kuidagi võib-olla üle sinu taseme, siis ei võib-olla julgegi kirjutada või kuidas sellega on? Ma ei tea, võib-olla ma olen imelik, aga ma selle peale üldse ei mõelnud. No. Et nagu mul seda seint nagu kuidagi ees ei olnud ja kuidas öelda, et ma ei, taha, ei julges kirjutada, et nad on mingid kõvad ennad, ma ei tea. No, ei, ma seda tahtsingi. Sinna tahtsin jõuda, et sina lihtsalt soovitad tuimalt ühendust, et ei pea nagu põdema seda, et kui hea või halb sa oled, et kunagi ei tea, vaata, mis moodi kahe artisti looming oma vahel kattuda võib. Muidugi, täpselt. Võib-olla sellele vennale, kelle piidi peale sa loode ja väga su lugu meeldib. No. Absoluutselt. Ta tahab suga veel kunagi koostööd teha. Ma olen nõus. Aga... Millest su album räägib? Alustame nimest kõigepealt. Oled sa välja mõelnud ka, mis see albumi nimeks tuleb? Aga ma ei ole mingi 100% kindel, aga... Ei tea, punkt MP3. See on üks laul su albumi. Ma ei tea, on küll üks lugu seal, jah. Aga samasse teemasse läheb ka see, et albumi nii võib olla on kahe vahel. Kahe vahel ongi? Jah. Aa. Kahe vahel. Okei, päris jah. Päris huvitav, jah. Väga huvitav. Kahe vahel. Ja. Senna saab nii palju asju mõelda ja ma olen mõelnud, et mis on kahe vahel. Tead väga, igast mõteid. Väga, ma oleksin ise juba väga tiipi. Selle näiteks selle albumi nagu tegemise protsessis sa oled kahe vahel, kas ma üldse peaks muusikat tegema, kas ma üldse peaks seda välja laskma. Eks? Sa oled kohe kahe vahel mingit asja teed ja teed mingit perioodid teed rohkem ja mitte. Ne. Ja siis võib olla sama Eesti nimeks ka kahtlused. Kahtlused võiks olla. Aga ma arvan, kahe vahel on väga hea nimi. Ja nüüd sa oled seda siin välja öelnud ja sa pead selle nimega leppima. Ja. Mina kiidan heaks. Mulle ka sobib. Ja ma arvan, rahvas ka. Jääb siis kahe vahel. Kahe vahel album, nagu sa mainisid, sisaldab endas väga-väga palju erinevat stiili, erinevat produtsentide loomingut. Kuidas... või mille järgi sa üldse need valisid või selle komplekti lõpuks kokku panid. Et ma tean, et sa vahepeal rääkisid seda ka, et sa ei olegi, see oli selle kahe vahel, kas see on see debüüt album või on see pelgalt mixtape. Ja. Just see tõttu, et sa oled seal väga palju eksperimenteerinud erinevate stiilide vahel, erinevate temaatikatega, võib-olla laulud ka. Ja et ei olegi nagu nii-öelda päris sellist kompaktset läbivad mingid stoorid nagu kuskil raamatus on ja et ja miks mul see kahtlus oli oligi see et nagu album nagu ideaalis võiks olla siuke kus üks lugu võib teiseni et sellel on mingi kindel järg eks ju aga mul on pigem selles suhtes see album niimoodi välja kukkunud et need on mingi perioodi sees enda sees tulnud lood mis on valmis tehtud ja niimoodi mitte otseselt kokku pandud eks ju aga tegelikult neil mingi seos on nagu no ja näiteks ongi see et nad on mingi perioodi jooksul tehtud ja sellepärast ma mõtlesin, et äkki see on mingi nagu kogumik, mingi mixtapeina vaata, et mingi ajaperioodil tehtud. Aga võib-olla see maitse asi lihtsalt, kuidas seda nimetada, et suurt vahet ei ole. No, selles mõttes ma arvan ka, et nagu mainisin ükskord reaktis ka, et võib-olla ei tasugi endale liiga palju mingit raamistiku ette panna. Et samamoodi, nagu vanasti oli freestyle, oli see, mis otsa peast tuli, siis tänapäeval on ka selle luus tähendus ja mis iganes on, et kõik muutub. Edasi. ma arvan, et sa võid selle teose üle väga uhke olla, mina olen seda kuulnud ja seda võib julgelt nimetada debüütalbumiks ja studioalbumiks, et mixtape oleks natukene, ma ütleks, et tegelikult ega nimi meest ei rikku enne albumiga samamoodi. Just.
aga mixtape võib-olla natuke näiteks tagasihoidlikult öeldud. No. Mina julgen öelda, et väga-väga tugev album ja ootan huviga juba ka teiste tagasisidet. Ja selles suhtes, eks ta, nagu meil siin suur boss Egon on öelnud, et peale festi see album peaks tulema mingi hetk. Peale siis Change Festi, mitte mingit muud festi. Change Fest, see põhifest, see suvi. Ja... Kas see on see uus hip-hop festival? Ja, põhimõtteliselt nagu Eesti positiivus, no. Okay. Hip-hopi kallakuga. Ta ei. Ja. Mitu lugu albumil on? 9. 9? Mõned maha kattinud. Ja ma... Mäletaks rohkem. 12 ja, on albumil. Ja mul plaan 13. Oli... Mul oli 12-13, oli, kui ma hakkasin seda tegema. Ja siis vaikselt mingid asjad kukkusid ära. Mingist asjast sa, kas sa olid ise tüdinenud või lihtsalt tundus, et pole piisav. Ja samas ei olnud nagu vaja punnitada ka, et see ei ole suures pildis vahet, et kas mul on seal 12-9. Mul tuli 9 päris äkki head lugu ja need sobisid kuidagi sinna kõik kokku. Et laias lastus ma ütleks, no, et see album on mingis mõttes nagu pooleks. Oma lugude pooles selles suhtes, et kuidas nad siis kõlabad ja millest nad räägivad. Et on siukseid, ütleme, mõni ütleks pehmemaid lugusi ja teised on siis võibolla siukseid, mis võib kuskil autosõidul peale panna niimoodi, et pea käib ja no, väga siuke kirju ütleks. See oleks järgmine küsimus olnud, et kui palju on seal, ma võin aimata nagu kuulajana, aga tahaks seda nagu otsa ka sealt küsida, et ja ikkagi need ka, kes ei ole veel kuulnud, et saad siis teada, et kui palju on seal sellist isiklikku kraami ja kui palju on meelelahutust või sellist karakteripõhist. Kõik 9 lugu on isiklikud, et ühtegi meelelahutuslugu ma vist ilmselt ei ole elus teinud, et see ei ole nagu minu eesmärk siiumaani olnud, et pigem mingitest asjadest rääkida, millest võibolla kellegile kasu oleks ja mitte, et meelelahutusest kasu ei oleks midagi, aga midagi sügavamalt võibolla. Samas ma julgen öelda, et osade lugudega sa oled seda väga maitsekalt teinud. Me just kui nagu põiminud oma vahel seda tänapäeva mussi ja seda nagu sinu võibolla igapäeva elu. Näiteks see sama Lagunov, millel ilmub ka video varsti, on ju tegelikult, kes ei teaks, arvaks, et on nalja lugu, on ju, ja isegi karakteri või meelelahutuslik lugu, aga samas on seal ju peidetud väga palju ka su enda elu, nagu ma aru saan. Jaa, see on, nagu ma ütlen, et kõik need lood on isiklikud ja see on Lagunov on ka, et ta on lihtsalt, ütleme nii, et Lagunovi lugu on selline, mis on kõik on põhimõtteliselt tõesti sündinud, aga kõik on iroonilises võtmes. Ehk kui seal öeldakse, et mingid asjad olid head, siis tegelikult need nii ei olnud. Ja veits on ikka kunstiliselt pandud natukene mingid asju juurde ka, et kas siis mingi koha pealt oleks natuke naljakam või mingid asjad, mis hästi riimuks võib-olla, mis hästi kokku lähevad, et midagi lihtsalt niimoodi öelda. Ma räägin, et see osa on sul päris hästi välja tulnud, et see on selline maitsekas kombo, võib-olla, kuidas siis pisut teha. No mingi ekstrat anda, eks ju? Ma just tõtsin, et kuidas pisut teha võib-olla selliseks, ma ei taha öelda mainstreamiks, aga ikkagi võib-olla natukene lihtsamini tarbitavamaks, kui me mõtleme tänapäeva muusika peale, et laiem kuulajaskond ikkagist ei ole üdinisti tiip, on ju. Jaa, muidugi. Et sellepärast mulle meeldib just see, et tegelikult sa saad, kui me toome Lagunovi näite, sa saad, kui sa oled tiip inimene, sa tahad sõnadesse süübida, sa saad selle, mida sa otsid. Samas see on ka lihtsasti kuulatav iga ühele, ma arvan. Jaa, aga samas sa saab ka, eks ju, tiipi teha nagu bänger lugusi. Mõtleme näiteks kirotid näiteks. Mis kirotid sulle endal on ka ja see... Ma ei mõelda, et see laul nime, see halb või hea... Pole igal... Ahvatlused. Ahvatlused, et see on traige bänger, aga tegelikult on see päris tugeva sõnumiga. Jaa, see on ka pull lugu. Mina olen täiega sellise lüürilise räpi fänn
ja mind väga inspireeris su album just nüüd, kui ma kuulsin seda nagu valmis produkti. Ma arvan, et kes vähegi on selline lüürika gurmaan või otsib mingit tugevamat sõnumit muusikast, siis Väikse Toomi debüütalbum on kindlasti see koht, kus seda kaussi täita saab. Aitäh selle promo eest, Marko. Väga hästi tehtud. Väga hästi tehtud. Kuna tegemist on professionaaliga. Aastaid siin Change'i asju ajanud. Aitäh, aitäh. Aga millal sind esinemas näeb järgmisena? No esinemas. Ja esinemas näeb 15 juuli Raplas Change Festil. Et kes hiljaks jääb, silma jääb. Jep. Nii et seal on väga ju väga kõva line-up koos, et kindlasti soovitan inimestel tulla ja ka Raplas liiga palju mingid üritusi ei toimu ja eriti veel noortele ka. Ja eriti hip-hop üritusi. Ja ka ei ole ju ainult noortele, et mõtle, kes meil on seal Samid ja Plutod ja artiste on, ma arvan, nii-öelda igale maitsele. Jaa, ma arvan ka. Hip-hopi fännile. Mul lõpetuseks küsiks veel paar tuleviku vaatavat küsimust ka. Et mis edasi? Debüütalbum on purgis, on sul juba praegu mõtteid või mingisugune visioon kuklas algus natuke ütles, et sa liiga kaugele kunagi ei mõtle, aga teadas ennast, siis midagi ikkagi kuklas kogu aeg toimub, mingis epitsemine kogu aeg käib, et kus sa ennast muusikas näed või mis see järgmine selline misioon või teerada võiks olla, kuhu poole sa liikuma hakkad? Kuule, no täpselt jällegi ongi see, et ega ma mingit suuri plaane teinud ei ole. Muusika poole pealt ma olen otsinud mingit biite, pannud need endale kõrvale, et mis on mulle tundunud, et millega võiks mingi hetke äkki tegeleda. Ega plaan ei ole, ma ütlen, et see albumi protsess oli nii pikk, mingi 2 aastat peaaegu, et selle sees ma väga ei ole midagi välja lasnud ka, võibolla mõni üksik feat. Alliga äkki on olnud, aga ma ei tea, mis tulevik toob. Ma tahaks veits teha pundiga mingit asja, et me oleme siin oma vahel ju rääkinud ka ja et oleks päris huvitav, kui saaks pundi kokku ja teeks midagi lahedat, et võtaks mingi projekti ette, teeks mingi EP või mixtape või mis iganes ja teeks live ja võt, see oleks lahe, no. Elaks mingi tuurielu ka vahel, prooviks ära. See oleks päris cool, jah. Sa mainisid seda, et pärast Change Festil ilmub su album, aga kas Change Festil endal ka saab kuulda juba mõnda albumi lugu? Change Festil saab põhimõtteliselt kõiki albumi lugusi kuulata. Ma arvan, et meil avastame praegu 1 või 2 väljas ja me ju rääkisime ka Markoga oma vahel, et ega meil seal laivis liiga palju vanulugusi polegi, et võibolla siin jah, mõned üksikud, et väga põnev minu arust, me oleme siin proovis on ja see on päris lahe tracklist, mis meil koos on. Ja no tegelikult üldse, kui siin jälle teha nii Change Festi promo kui ka Väikse Toomi ja natuke ka Maagu promo, siis ma arvan, et sellises koosseisus Väike Toom korda Maagu ei näe ka meid väga tihti, et kas me on mul õigus, mäletan õigesti, et praegult on üldse olnud ju täiesti üks selline kontsert, kus on saanud ainult meid kahte näha. Jep, ja seda liiga palju inimesed ei näinud, sest see oli ära üritus. Jaa, et ma arvan, et see on jälle hea võimalus näha midagi uut, midagi teissugust, mida me ole varem teinud. Jaa, kindlasti on hea energia nii, et inimesed tulge. Ja sellist kava, mis me oleme kahe peale kokku pannud. Ma arvan, et paar aastat tagasi, kui me hakkasime seda ühist värki ajama, me siis veel kumbki ette ei näinud, et me saame oma muusika nii hästi oma vahel nagu klappima. Klappima just. See on aga see on huvitav. Et sina oled üks põhjusi kindlasti, miks ma muusikaga alustasin ja nüüd teeme koos laivi ja mingid energiad on nagu kokku ka saanud, et mingi ühise laineme peal me oleme igatahes, kui me koos muusikat teeme. No nii, me ei saa Intekat lõpetada, sa tood nii uidoid asju välja, et ma olen teistelt ka küsinud, et lihtne on küsida,
otse, et millesse sa usud, aga sa põgusalt mainisid energiat. Ma saan aru, et see on midagi, millest sa usud. No vaibi ma usun, jah. Vaibi ma usun. Ise endasse proovin ka uskuda ikka. ja nii on, ega ma usklik selles suhtes ei ole, midagi selle vastu ei ole ka. Et igal ühel on mingid enda asjad, mis aitavad neil paremini endaga hakkama saada siin selles maailmas. Et jah. Aga mis sa siia lõppu veel noortele soovid? Ei kuule, et tele vaatajatele ei pea olema noored, et on sul omalt poolt midagi kaasa anda, mingi väike mõte terve? Mis ma noortele oskan soovitada, ma peaks ise veel rohkem kasvama ja seda teed läbi käima, aga praegusel hetkel ma mingi innast öelda, et noortele, kes mingi loominguga tegelevad, et kindlasti ärge kartke avaldada enda loomingut või kellegile saata või küsida kellegi arvamust ja kriitikaga kuidagi hakkama saada. Ja. Et kui ongi mingi kriitika nool näiteks, siis peadki aru saama, et see on mingi ühe inimese arvamus või mõtta, kui palju inimesi üldse on. Et see on suhteliselt ühine. Tuleb osata vastu võtta midagi ja mitte sellepärast anda alla enda unistustes. Ja pigem ma usun ka seda, et kõik need asjad, mida sa avaldad, on ju tegelikult selline väike verstapost või maamärk, täpselt, kus sa saad edasi minna ja sealt nagu edasi ehitada ennast. Selline etapp ja iga etapp sul läbi ja loominguga ja samamoodi on ju hea on ju vaadata praegu tagasi mingid enda lugusi näiteks, mida sa oled mingi 6 aastat tagasi teinud ja kuulad teid, mis on viimane lugu, mis sa oled salvestanud ja näha enda arengut ja mõelda sellele ja olla, proovid endale uhke ka olla vahepeal. No. Tuleb olla, jah. Nii et kõik, kas te vaatate, kuulate, siis tasu ainult 24-7 endale puid alla panna, vahepeal tuleb ka labele patsutada ja kinnitada endale, et sa oled õigel teel, mis iganes see teega praegu elad. Oma rada on meil kõigil. Oma rada. Aga olgu, ma tänan sind, Tom, et sa kutsusid mind endaga kalale. Või väga meeldib vestlus. Kala ei tund, aga me oleme siin veits aega veel, et me paneme videosse pärast sisse, kui me kala saame. Ja väga, väga tore oli siin vestelda. Näeme nii sinuga, kui ka siis vaatajatega ja kuulajatega. Juba 15. juulil James Festil ja sellega on hea lõpetada. Nii ongi. Tšau. Salat on olemas.